Sekarang kita akan pengaturan sesi dan timing. Kita masuk kursus 12. Di sini ada bahasa Indonesia. Maka ini karena ini sudah tersedia kursusnya, yaitu sesi 1 jurusan IPS. Mari kita lihat settingannya. Klik. Terus kita klik atom, bisa kita klik ubah pengaturan. Dan timingnya adalah tanggal 26 jam 00 sampai jam ini. Saya buat seperti ini. Jadi ini tidak masalah. Jadi dikerjakan hari ini. Nanti dari waktu yang panjang ini akan dibatasi di pembatasan akses. Disinilah kita mengatur sesi. Jadi pada jam 00, ini saya ganti aja jamnya, jam 7.00, yang mengerjakan adalah sesi 1, dimulai jamnya adalah jam 7. Sesi 1 dengan jurusan IPS. Seandainya ini mapelnya mapel umum, bukan mapel jurusan, ya jurusannya kita buang. Jika ini adalah mapelnya adalah mapel IPS, ya kita tambahkan lagi grup. Kita pilih grupnya yaitu jurusan IPS. Ya. Jurusan IPS. Berarti yang dapat mengerjakan di jam ini adalah sesi 1 dan jurusan IPS. Sesi 2 dapat masuk. Sesi 2 tidak ada. Jadi kalau ini sesi 1 sudah selesai selama pengerjaan waktu 2 jam, siswa sudah submit semuanya, maka bisa diganti dengan sesi 2. Jamnya jam berapa? Ini sangat kondisional sekali. Tergantung selesainya sesi 1, bisa mundur, bisa maju. Tapi rentang waktu pada hari itu adalah tanggal 26 jam 7 sampai jam 22. Jadi meskipun ini dibuka sampai lama, tapi kalau di sini dibatasi hanya sesi 2. Lebih baiknya kita kondisikan ya sampai jam berapa? Sampai jam 12 boleh. Jadi nanti jam 12 nggak dapat dibuka. Sesi 2 dapat mengakses, misalkan sekarang sesi 2 dapat mengakses jurusan IPS. Itu adalah yang lebih mudah. Simpan, jangan lupa. Dan itu pengaturan sesi yang lebih mudah.